for this life. Ah. Guy, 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 guy. See something. See that thing. I love like that thing like mad. See, dem tell you say dem still dey love. You go go express like this, go pick girl. Just pick girl like this, carry am inside, get sex with am. I no dey love again. Eh, but I go come tell her say I wan have sex with her. You go tell am say I wan get sex with you. You go just meet am like this, I wan have sex, meet am finish. I still dey wait. I wan have sex. You go see. If you don meet am like this, just tell am say I wan get sex with you. Finish. Eh, na like that. Eh, now. I dey come, I dey come, I dey come, I dey come. Sis, sis, please. Sorry, baby, what's up now? You are beautiful. Thank you. Can I be having sex? Can I be having sex with you? Why not? Okay, really? Yeah! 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 Like say My guy, wetin happen? She slap you now. That girl slap me. No, she no slap you. Dem off light. Alright, take your clothes, jare. Eh.